Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла. Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары кусджыты фӕхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд зындгонд уӕрӕсейаг ахуыргонд, социологийы ӕмӕ историйы зонӕдты доктор, Хуссар федералон университеты профессор ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт зонадон кусӕг Максим Васьков. Фембӕлд уыд Уӕрӕсейы адӕмты иудзинады азы ӕмӕ Уӕрӕсейы зонады боны цытӕн. Мадзал байгом кӕнгӕйӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы хӕдзары сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы хӕдзары архайд здӕхт у зонадон рӕзт ӕмӕ профессионалон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынмӕ. Сергей Комиссаров арфӕ ракодта, бирӕ азты дӕргъы бӕстӕ интеллектуалон рӕзтмӕ егъау хайбавӕрд чи хӕссы, уыцы зындгонд ахуыргондӕн. Этой неделе в начале месяца у нас две даты. Это День науки Южной Осетии 1 февраля и День науки Российской Федерации 8 февраля. Кроме того, президентом было объявлено десятилетие российской науки. И в рамках этих событий мы сегодня предлагаем встречу с знаменитым ученым из России. Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргонд профессор Максим Васьков загъта, зӕгъгӕ, республикӕ рагӕй кӕй у йӕ дыккаг хӕдзар. Йӕ ӕнгом ӕмархайд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетимӕ цӕуы 2014 азӕй фӕстӕмӕ. Ацы ӕрцыдӕн та йӕ график уыд бирӕвӕрсон. Цалдӕр фембӕлды йын уыд республикӕйы ӕдасдзинады органты кусджытимӕ ӕмӕ ма ныхас кодта уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕфсӕддон арӕнхъахъхъӕнджытимӕ. Первый день в Южной Осетии, но и далеко не первый раз. Я работаю очень много с Югостинским госуниверситетом с 2014 года. Вот с Владимиром Батазовичем Тадеевым тоже было много разных проектов. У меня есть ученики осетины из Южной Осетии. Ну, надеюсь, скоро моя ученица выйдет тоже на защиту кандидатской диссертации. Ахуыргонд йӕ раныхасы уӕлдай ӕргом аздӕхта истори кӕй зыгъуыммӕ кӕнынц, уыцы проблемӕмӕ. Профессор комкоммӕ абарстытӕ сарӕзта 1989 1990 азты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Украинӕйы цауты ӕхсӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд рӕстӕг ногӕй ныффыссыны фӕлварӕнтӕ кӕддӕриддӕр нысан кӕнынц нырыккон рӕстӕг скуыннӕг кӕнын. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, абон ахуыргӕндтӕ егъау бӕрндзинад хӕссынц, цӕмӕй ӕнусон бастдзинӕдтӕ ахицӕн кӕнын ма бауадзой ӕмӕ уӕрӕсейаг ирон ӕфсымӕрдзинады бындур чи аразы, уыцы истори бахъахъхъӕной. Например, фальсификация истории. Причем то, что начато было здесь у вас, вот 89-й год, 90-й год, хотя начато уже в плане государственной политики, фальсификации истории, они существовали всегда. К сожалению. Они всегда существовали. К чему это привело на Украине? Привело к тому, что из некогда братской страны, ну братской, по крайней мере, в своем ядре, антироссийская часть там была тоже всегда. Абсолютно. Хотя вот наш президент говорил абсолютно четко, правильную, выверенную с точки зрения истории вещь, мы один народ генетически. Но часть русского народа оказалась отторгнутой, причем события еще там 14 век, оказалась совершенно враждебной нам среде, что мы сейчас говорим, идеологической. Религиозная, да, католическая Польша, причем агрессивно-католическая. Стремление сломать тех людей, которые оказались в их власти, заставить отказаться от веры своих предков. И со многими там это получилось. Профессорӕн хуссарирыстойнаг ӕхсӕнадимӕ фембӕлды ахсджиаг хай уыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операциимӕ йӕ балцы тыххӕй радзурын. Куыд историк ӕмӕ социолог, афтӕ Васьков канд кабинеты куыст нӕ кӕны, фӕлӕ комкоммӕ цаутӕ ӕвдисы бынаты, ныхас кӕны ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ сабыр цӕрӕг адӕмимӕ. Профессор банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕфсӕддон операцийы хуссарирыстойнаг тохгӕнджыты хайадист хуымӕтӕджы интернационалистон хӕс ӕххӕст кӕнын нӕу, фӕлӕ сӕхи райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын дӕр. Уроженцы Южной Осетии сражаются не только за Россию, они сражаются за Южную Осетию. Запад себе поставил четко задачу нанести России военное поражение, они это никогда не скрывали. Соответственно, если бы они могут этого добиться, это будет означать гибель всех государств, которые Россия поддерживает. Сражаясь в специальной военной операции, сыновья Южной Осетии сражаются за свою родину. Тоже планы, что они собираются сделать с Южной Осетией и с Абхазией, никто там не скрывает. Фембӕлд уыд цымыдисон. Ахуырадон мадзалы хайадисджытӕ сӕ цымыдисгӕнӕг фарстытӕн райстой дзуаппытӕ дӕр. Бязырты Стелла, Гобозты Агуындӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахуырдзауты зонадмӕ бацымыдис кӕнын ӕмӕ сӕ зындгонд ахуыргӕндтимӕ зонгӕ кӕнын. Иу ахӕм мадзал уагъд ӕрцыд Цхинвалы фӕндзӕм скъолайы. Уырдӕм ӕрбахуыдтой историкон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Роберты. Уый сывӕллӕттӕн радзырдта йӕ цардвӕндагыл зонады къабазмӕ, афтӕ ма сӕ базонгӕ кодта йӕ рауагъд чингуытимӕ. Нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья дарддӕр кӕны темӕ. Цхинвалы зонады бонмӕ мадзӕлтты фӕлгӕтты фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕн фембӕлд уыд историон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Робертимӕ. Хайад ма дзы райстой скъолайы къухдариуӕгад, республикӕйы зынгӕ ахуыргӕндтӕ, стӕй Цхинвалы уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг. Хъуылымбегты Роберт у бирӕ иртӕсты автор, Хуссар Ирыстон азӕй-азмӕ. Чиныджы ӕвдыст цӕуы бӕстӕйы истори Хуссар Ирыстон автономон республикӕйы сырӕзтӕй нырыккон дугмӕ. О каком-то событии хочешь написать, и тем более у меня уже было образование историка, то я исследовал вот эти события, а потом печатал это все в газете. Потом главный редактор газеты «Республика» Андрей Кочев предложил мне вот это все оформить в виде книги. И кроме того, эти публикации вызывали интерес, и кроме того, мне самому хотелось, чтобы это было не разбросано где-то у меня в рукописях, в заметках, в записках, в блокнотах, а чтобы была издана отдельная книга, чтобы я мог вот так ее поставить вот перед вами, чтобы вы могли ее развернуть, посмотреть, не только текст почитать, но и посмотреть интересные, очень достаточно редкие фотографии. Надеюсь, у вас будет возможность это все посмотреть. Вот желание вот это все оставить для, скажем, для широкого читателя заставило меня вот именно создать книгу. Хъуылымбегты Роберт радзырдта йӕ профессионалон фӕндаджы тыххӕй, йӕ куыстыл ын чи ӕмӕ цы бандӕвта, уыдоныл. Не будем скрывать, что в судьбе каждого человека очень важное место занимает кто-нибудь из старших, который направляет его. Вот так получилось, что Юрий Васильевич, как у нас был старик Державин, нас заметил, и вот он меня благословил на науку. И вот с тех пор он даже сегодня, мы еще общаемся, он даже сегодня меня, Людвиг Васильевич Чибиров, ваш первый президент, направляет вот в науку. Хотя уже меня, в общем-то, не надо будет направлять, но он с высоты своего возраста, за 94 года, он, и я с благодарностью принимаю его, скажем так, рекомендации. Для меня он был, конечно, вот идеалом, на который нужно было равняться и сегодня, и тогда тоже. Скъоладзаутӕн фадат уыд ахуыргондмӕ фарстытӕ раттынӕн ӕмӕ хъӕлдзӕг диалоджы хайад райсынӕн. Какие архивы оказались более ценными и информативными при работе над книгой? Коллегӕтӕ банысан кодтой, Хъуылымбегты Роберт егъау хайбавӕрд кӕй бахаста Хуссар Ирыстоны зонадон иртасынадмӕ. Роберт Петрович представляет собой, ну, почти эталонный образец советского человека. Порядочный, скромный, верный друг, хороший семьянин. Лауреат государственной премии имени Коста Хетагурова. Сергей Комиссаров банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон рацыд уӕззау цаутыл, ӕмӕ ахӕм чингуыты фӕрцы фӕсивӕд сӕ зӕрдыл дардзысты сӕ райгуырӕн бӕстӕйы уӕззау рӕстӕджытӕ. Такие труды, как книга Роберта Петровича, и не только это, а вообще такие, позволяют вам, жителям Южной Осетии, на сравнительно небольшой территории лучше знать и понимать все, что происходило конкретно у вас. Мадзал фӕцис иумӕйаг къамистӕй. Ахӕм фембӕлдтытӕ ӕххуыс кӕнынц ӕрыгӕтты патриотизм ӕмӕ ӕхсӕнады бӕрндзинад хӕссынӕн. Хъулиты Дарья Куыдзеты Азӕмӕт Тататы Оксана, информацион рагъд абон. Къуайсайы мидхъуыддӕгты управленийы хайады милиционертӕ баххуыс кодтой Саджилзазы хъӕуы цӕрӕг Джаджиты Темурийӕн. Сӕ балцы рӕстӕджы уыдон пенсиисӕгӕн баластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕринӕгтӕ ӕмӕ хъарм уӕлӕдарӕс, самал ын кодтой суг дӕр. Темури у иунӕг ӕмӕ йӕм инсульты фӕстӕ хъӕуы уӕлдай хъусдард. Районы милицийы кусджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй йын ӕххуыс кӕндзысты иудадзыгӕй. Пенсиисӕгӕн ма ӕххуыс кӕнынц бынӕттон ФАП-ы медицинон кусджытӕ, Сырх Дзуары ӕппӕтадӕмон комитет ӕмӕ сыхӕгтӕ дӕр. Фӕбӕрӕг сты иуыл курдиатджындӕр ӕвзонг боксертӕ. Цхинвалы кӕронмӕ бахӕццӕ зындгонд боксер, спорты сгуыхт архайӕг Уацамонгӕ ордены кавалер Кокойты Дзамболаты номарӕн турнир. Хатт сӕ райстой сӕдӕйы бӕрц ӕвзонг боксеры. Уыдон дыууӕ боны дӕргъы ӕвдыстой сӕ арӕхдзинад, техникӕ ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Турнир бацӕттӕ кодта фӕсивӕд ӕмӕ спорты комитет. Фӕбӕрӕг сты гом чемпионаты боксы хатдзӕгтӕ. 2 боны дӕргъы Олимпы спорты галуаны ринг ӕрыгон спортсментӕн уыд тыхтӕ ӕвзарӕн бынат. Турнир уыд спорты мастер ӕмӕ Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕг Кокойты Дзамболаты номарынӕн. Ӕвзонг богалтӕ цӕттӕ уыдысты алы раунды дӕр сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ. Фӕстаг бон уыд уӕлдай карздӕр, компромиссӕн дзы бынат нӕ уыд. Боксертӕ канд техникон цӕттӕдзинад ӕмӕ фердӕхтдзинад нӕ равдыстой, фӕлӕ ма фидар удыгъӕд дӕр. Алы фембӕлд дӕр уыд эмоционалон ӕмӕ цымыдисон. Ахӕм турнирты фӕрцы бӕрзонддӕр кӕны спортсменты ӕмвӕзад. Махӕн ӕнӕмӕнг у ӕрмӕст тыхджындӕрты сбӕрӕг кӕнын нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн хъӕбатырдзинады дӕнцӕг чи уыд, ахӕм адӕймаджы номӕн кад кӕнын, банысан кодта фӕсивӕд ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Абон йӕ кӕронбӕттӕнмӕ бахӕццӕ сты нӕ ерыстӕ боксӕй. Номдзыд ӕнтыстджын спортсмен Кокойты Джамбулаты номарӕн ерыстӕ. Кокойты Джамбулат ма куыд ӕнтыстджын спортсмен, уыимӕ ма уыимӕ уыдис Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг дӕр. Кокойты Джамбулаты номыл ахӕм ӕмвӕзадыл ерыстӕ иры нӕ республикӕйы сӕмджы фыццаг хатт. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цыдысты стыр ӕмвӕзадыл. 100-мӕ ӕввахс хайадисӕг джиз, сӕхи ӕвдисынджытӕн хорз кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тохтӕ иуылдӕр кӕронмӕ куы фесты, уӕд райдыдта иуыл цымыдисондӕр рӕстӕг. Тӕрхонгӕнджыты къорд равзӕрста уӕлахиздзӕуттӕ. Хуыздӕрӕй хуыздӕртӕ сыгъзӕрин майдантӕ рамбылдтой алыхуызон уӕзты. Сӕ хӕрзиуджытӕй уӕлдай ма уӕлахиздзаутӕ рамбылдтой профессионалон спортмӕ фӕндаг. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн ацы турнир уыдзӕн фидӕны уӕлахизтӕн ӕхсӕнадӕмон аренӕйы райдиан. Хӕцыдтӕн 75 килограммы, 2009 год рождения. Нырма ӕрӕджы райдыдтон боксы архайын, 2 къуыри. Уӕдмӕ дӕр уыд цыдӕртӕ. Ӕмӕ мын тренер ис ногмӕ ахӕм результат райстон. Зын уыди, фӕлӕ уӕддӕр мӕ тыхтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ равдыстон. Ерыстӕ фесты, фӕлӕ тренировкӕтӕ дарддӕр цӕуынц. Райсом боксертӕ ӕрыздӕхдзысты тренажерон залмӕ, цӕмӕй сӕхи цӕттӕ кӕной ног бӕрзӕндтӕм. Кокойты Дзамболаты удварн та ноджы спорты стырдӕр фӕндагмӕ фӕндараст кӕнӕд ӕрыгон боксертӕ. Бязырты Стелла, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, Къуайсайы бонӕй 1 градус хъарм, ӕхсӕвы та 0 градус уазал. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 4 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 1 градус хъарм. Знауыр районы бонӕй 5 градус хъарм, ӕхсӕвы та 1 градус. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 6 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 2 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 5 градус хъарм, ӕхсӕвы та 2 градус. Сымах кастыстут информацион рауагъд «Абонмӕ», студийы уыд Бязырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.